kisah wali Allah atau kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Aba Guru Sekumpul Martapura. Pedupaan yang mengakibatkan angin ribut. Ini merupakan sesuatu yang ajaib atau keanehan atau yang disebutkan dengan karomah Aba Guru Sekumpul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina wa maulana Muhammad. Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan kita nikmat sehat jasmani dan juga rohani, dan juga mudah-mudahan kita diberikan kelancaran segala urusan dan juga diberikan kesuksesan di dunia dan juga di akhirat. Segala kesusahan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan rizki yang melimpah ruah, keberkahan, ketenangan, umur yang panjang, diberikan anak-anak yang solih dan solihah, diberikan ilmu yang bermanfaat dan berkah. Amin amin ya rabbal alamin. Berikut karomah beliau Aba Guru Sekumpul atau Tuan Guru Zaini Abdul Ghani Martapura. Pedupaan yang mengakibatkan angin ribut. Sepulang dari pasar, orang tua Guru Zaini atau Aba Guru Sekumpul, yaitu Abdul Ghani, sudah mengetahui bahwa anaknya telah jalan-jalan ke pasar, bahkan masuk ke dalam bioskop. Zaini yang memang merasa bersalah ketika ditanya sang ayah, hanya mengiyakan saja. Abdul Ghani atau Aba Guru Sekumpul yang dikenal sangat disiplin itu akhirnya menyiapkan sebuah hukuman buat anaknya Zaini. Abdul Ghani yang dikenal sangat disiplin akhirnya menyiapkan sebuah hukuman buat anaknya Zaini atau Aba Guru Sekumpul. Ia lalu mengambil seutas tali dan mengikat Aba Guru Sekumpul di sebuah tiang di tengah rumah. Tidak cukup dengan itu, Abdul Ghani sebagai sang ayah mengambil tempat pedupaan atau perapen bahasa Banjar yang sudah dinyalakan. Pedupaan yang tengah panas-panasnya itu didekatkan ke muka Guru Sekumpul. Akibat panas itu mengucurlah keringat begitu banyak. Sementara itu di luar rumah, saat pedupaan itu didekatkan ke muka Aba Guru Sekumpul, terjadi angin ribut yang begitu dahsyat sampai terasa menggoyahkan rumah. Nenek Salbiah yang tidak tega melihat cucunya tersiksa seperti itu langsung meminta Abdul Ghani, ayahnya, untuk menghentikan hukuman itu. Saat hukuman itu dihentikan bersamaan dengan berhentinya angin ribut yang terjadi di luar rumah. Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan dengan kisah ini, kisah dari Aba Guru Sekumpul Martapura, kita bisa mengambil ibrah, mengambil intisari, dan juga mengambil manfaat, mengambil faidah, bahwa orang ketika sudah dekat dengan Allah, dengan ibadahnya dan juga dengan zikirnya, maka tidak heran ada beberapa keanehan-keanehan yang terjadi, yang menjadi khususiyah kepada orang itu sendiri, yang tentunya anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahabat kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan bermanfaat, dan kemudian kita tetap untuk memprioritaskan yang namanya ibadah kepada Allah, sholat, puasa, zakat, dan seterusnya, berzikir, berdoa kepada Allah, dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali lagi mudah-mudahan juga diberikan kesehatan sehat jasmani dan diberikan kelancaran atas segala kehilafan dan kekurangan, mohon maaf.
yang sebesar-besarnya. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.